Naalakkersuisooqatigiilernissamut isumaqatigiinninniarnerit suli ingerlanneqarput. Politikkikkullu uivertoqarnera pissutigalugu Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnissaat aqagu aallartittussaagaluartoq kinguartinneqarpoq. Isumaqatiginninniarneq suli ingerlanneqarmat taamaammat periarfissamik suli qinnuteqarsimavugut siulittaasoqarfimmut. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, politikkikkut pisut sammingaatsiassavagut, saniatigullumi aamma allanik nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisooqatigiilernissamut isumaqatiginninniarnerit suli ingerlanneqarnerat pissutaalluni Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip qinnuteqarneratigut Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnissaat aqagu aallartittussaagaluartoq pingasunngorpamut oktobarip pingajuannut kinguartinneqarpoq. Inatsisartut ukiaanerani aqagu ataatsimiilertussaagaluarput. Naalakkersuisooqatigiinniilli Partii Naleraq peqataajunnaarmat politikkikkut uivertoqarpoq. Naalakkersuisooqatigiillu suli ikinnerussuteqarput, tassami Siumut Demokraatillu naalakkersuisooqatigiilernissamut suli isumaqatiginninniaramik. Taamatullu inissisimasoqarnera pissutigalugu Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat kinguartinneqartoq Inatsisartut siulittaasoqarfianit ilisimatitsissutigineqarpoq. Inatsisartut aqagu nalunaaqutaq 11-mut ataatsimiillutik aallartittussaagaluarput, pilersaarutillu malillugit novembarip ulluisa 29-ata tungaanut ataatsimiinneq ingerlanneqartussaagaluarluni. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip qinnuteqarneratigut kinguartitsisoqartoq Inatsisartut siulittaasoqarfianit ilisimatitsissutigineqarpoq. Tassa Inatsisartut ataatsimiinnissaat pilersaarutit malillugit aqagu ingerlanneqartussaagaluartoq. Naalakkersuisut siulittaasuat, Siumup siulittaasua qinnuteqarpoq, isumaqatiginninniarnerit suli ingerlammata. Inussiarnersumik qinnutigalugu pingasunngornermut, 3. oktobari ataatsimiinnissaq Inatsisartuni kinguartinneqarnissaa qinnutigalugu. Taava pingasunngorpat tungaanut susoqassava? Tassa taakkua namminneq Naalakkersuisut siulittaasuata, naalakkersuisuliorniarnermi piffissaq atorusutaa taanna tamakkiisumik Inatsisartut siulittaasoqarfianni taperserparput, soorunami piffissaqartariaqarpoq naalakkersuisuliornissaminut. 2018-imi ukiaanerani ataatsimiinnissamut pilersaarutit Inatsisartut siulittaasoqarfiata aqagu eqqartussagaat Inatsisartut siulittaasuat nassuiaavoq. Pilersaarutit malippagut massakkumut, ataatsimiinneq ukiaq manna ingerlanneqassasoq. Taavalu aqagu siulittaasoqarfik ataatsimeeqqissaaq, oqaluuserisassat soorunami nikiallattussaassapput, taannalu aamma naqisusertussaavarput. Siumut siulittaasuat aamma Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen ukiaanerani ataatsimiinnissap pingasunngorpamut kinguartinneqarnissaanut qinnuteqarnini pillugu ima nassuiaavoq. Kim Kielsen, Inatsisartut ataatsimiinnissaat Inatsisartut siulittaasoqarfianni qinnutigivat kinguartinneqarnissaa, sooruna? Tassa uani partiit isumaqatiginninniartut eqqarsaatigalugit isumaqatiginninniarneq suli ingerlanneqarmat taamaammat periarfissamik suli qinnuteqarsimavugut siulittaasoqarfimmut. Malittarisassat malillugit taanna periarfissaq ammammat atorluarlugu taamaaliorpoq. Demokraatillu massakkut isumaqatigiinniarnersi sivitsulerpoq. Arlaatigut una isumaqatigiinneq ajulertusi? Oqartoqarsinnaanngilaq sivitsulersoq. Periarfissarit assigiinngitsut qulaajarneqarput, qulaajaasa assigiinngitsut qulaajarpusat tunuliaqutatsinninngaanniit tamakkua sammerujoorpugut. Arlaatigut isumaqatiginninniarnerup tungaatigut nutaarsiassaateqarpit? Naagga. Politikkikkut sulinerup naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatiginninniarnerit pissutigalugit unikaallatsinneqarnera Inatsisartuni partiit illuatungiliuttut annersaata Inuit Ataqatigiit isornartorsiorpaat. Aningaasaqarnermulli ataatsimiititaliami siulittaasup Hermann Berthelsenip Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerini inissitsiternissaasa utaqqeqqaarnissaa pitsaanerutippaa. Suu, tassa isumaqarsimagama ulluni makkunani politikkikkut pissutsit takutikkaat ataatsimiititaliami kikkut ilaasortaassanersut suli nalunarallartoq minnerunngitsumik kikkut naalakkersuisuutitaqalernissaminnik isumaqatigiissuteqassanersut. Aammalu imaalluni Inatsisartut ukiakkut ataatsimiilernerminni aalajangertarpaat ataatsimiititaliani ataasiakkaani aamma uani aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami kikkut ilaasortaassanersut. Taamaammat pissusissamisoortutut aamma torersutut isigerusukkakku ataatsimiititaliaq aqagu nutaamik pilersinneqartussatut isigineqartoq aamma aallartilluarnissaminut periarfissaqassasoq. Taamaammat nutaanngorsinnaagatta tamatta ilaasortat tassaniittut kikkut naalakkersuisunngornerat peqqutaatillugu pissusissamisoortutut isigivara ataatsimiititaliaq aqagu aallartittussaq. Aqaguagukkunniluunniit aallartittussaq pitsaasumik aallartissasoq. Una aningaasaqarnermut inatsit suliarisussaassavarsi aamma. Pipallatamik suliarinissaanut ernumanartoqanngilaq taamaaliorneq? Tassa siullermik oqaatigilara aningaasaqarnermut naalakkersuisoq suliunnaarnikuuvoq. Taamaalilluni suliassaq imaanngilaq pipallataassasoq, quppernerparpassuit suliareersimavagut aammalu qularinngilara tassani oqaaserineqartut partiinit assigiinngitsuninngaanniit oqaatigineqareermata pipallatatut immaqa oqaatiginaveersaaraanni ajunnginnerussasoq. Inuit Ataqatigiit tamanna isornartorsiorpaat. Inatsisartunummi ukiaanerani ataatsimiinnissaq utaqqinagu sulineq ingerlaannartariaqarsoraat. Sulineq ingerlaannartussaavoq Inatsisartut allatut inuttalersuinerat aalajangerneqartinnagu. Taamaammallu aamma aningaasanik inatsisissaq aammalu mittarfissuit pillugu suliaq allallu suliassarparujorujussuuvoq ataatsimiititaliami pingaarutilerujorujussuarmik sukumiisumik aammalu pipallataanngitsumik suliarineqartariaqarnera piareersimaffigineqartariaqarmat suliaq ingerlaannartussaagaluartutut isumaqarfigigatsigu unitsitsineq isornartorsiorlugu nalunaaruteqarpugut. Avannaani Kommunit nutaat marluk Qaasuitsup Kommuniani kingornussassaat ikittuaraassapput. Akiligassammi tamarmik akilerneqareermata Qaasuitsup Kommunerisimasaata karsia 1,7 million koruuninik imaqarpoq. Qaasuitsup Kommuniani borgmesteriusimasup Ole Dorphip 2017-ip naanerani nalunaarutigigaluarpaa Avannaata Kommunia aamma Kommune Qeqertalik Qaasuitsup Kommunerisimasaata karsimiittuutaanik 111 million koruuninik avitsillutik kingornussissasut. Kisianni kommuniusimasup naatsorsuutaasa piareerneqarneranni naatsorsuutigisamit 2017-ip naatsorsuutaani ajornerusumik inissittoqarpoq. Allaffissornermimi, inunnik isumaginninnermi suliassaqarfimmi, sanaartornermilu suliassaqarfimmi ilaatigut sippuisoqarsimanera peqqutaalluni kingornussassat ikilingaatsiarput. Uummannami imeq sapaatiummat kajortissimavoq. Tamannalu imermik pilersuinerup sapaatiummat innaallagissap qamilloorneranik pissuteqartoq Nukissiorfinniit nassuiaatigineqarpoq. Erngup ruujorineersup kajortuunera atuisut ilaasa misigivaat, innaallagiarlu sapaatiummat qamilloormat ruujorit iluaniittoq manngertorneq imermut akuleruppoq imerlu taamaalinikkut kajortilluni. Nukissiorfinni sulisup erngup aqqutaanik ruujorinik errortuillutik aallartereersut imerlu piffissami qaninnerpaami nalinginnaasumik isikkoqalissasoq Nukissiorfiit nalunaarutigaat. Taamaattorli malugineqassaaq erngup sivisugaartumik guuteqqaarneqarnissaa erngup kajortissimasup ruujorinik malunnarunnaarnissaata tungaanut. Avataanit takornariat Nuummut tikikkaangamik nunatsinni takusassaqqissut pillugit orniguttarfissaat umiarsualivitoqqamiittoq pilersinniarlugu inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Kommuneqarfik Sermersoorlu suleqatigiittussanngorput. Una diariungami talittarfik. Nuummi umiarsualivitoqqami maani Royal Arctic Linep quersuarisimasaa una takornarianut ornittaganngortinnissaa anguniarneqarpoq. Una illit nunatsinniittoq. Tikeraarneq ornittagassaattut Royal Arctic Line suleqatigalugu maannakkut taanna oqaloqatigiissutaavoq. Suliarineqarnissaa Kommuneqarfik Sermersuup taavalu Namminersorluartussanik Naalakkersuisoqarfitsinninngaanniit piviusunngortinniarnissaa. Takornariami tulattarfimmut tikittullu ingerlaannaq sullinneqartarnissaat siunertaavoq. Inissisimaffiata ataatsimut tamaat manna eqqarsaatigissagaanni talittarfik, umiarsuit takornariartaatik maangaaraat tikittarput. Taava taqqanna tamaat suliarineqarsinnaappat takornarissat tikeraarneq ornittagassaattut. Taannaasinnaavoq annertuumik takornarissannut soqutiginaateqarsinnaasoq. Takornarianullu aamma Nuummi najugaqartunut qamani assigiinngitsunik pisoqarfiunissaa takorloorpaat. Sapinngisamik assigiinngitsunik illoqarfimmiunut iluaqutaanissaa eqqarsaatigalugu caféillu immaqa taavalu tammajuittussanik pisiniarfiit. Taakku saniatigut pingaarnertut ujaqqat qulequtarinissaat siunertaavoq. Uani tunuata tungaaniittumi porti eqqarsaatigigaanni taakkua arlaatigut sanaluttarfittut aamma atorneqarsinnaanerit taanna tamaaniittut illoqarfimmiunut aaqqinneqarsinnaagami. Taava taamaalilluni tamanut iluaqutissiatut inissinneqarsinnaagami illoqarfimmi takornariassanullu oqinnerusumik ingerlanissamut. Taakkua arlaatigut ammarlugit. Imaattoq, sisamaagami ila værksteditut atorneqarnikuusoq. Torraassaammat taqqamani toqqaannaq inuit sanaluttartut isumagisinnaagaat ila. Turistit toqqaannaq taqqamunga iseruni aatsaat tassa takusinnaallugit ulapittut. Toqqaannaq pisiniarfigisinnaallugit. Allat sinneri ulaperujoortut immaqa tupilaassinngit suliarinnga ila. Kommuneqarfik Sermersooq Namminersorlutillu Oqartussat ilaatigut aningaasaliisussatut naatsorsuuttaapput. Oqaloqatigiissutaavoq suli Royal Arctic Line pisortaa taavalu naalakkersuisoqarfinni atorfilittat tungaatigut maannakkut ingerlanneqarpoq. Takornarianut orniguttarfissap ukiut pingasut sisamalluunniit qaangiuppata naammassinissaa naatsorsuutigineqarpoq. Ulluni makkunani politikkikkut pisorpassuupput. Qinigaannaalli ulapputinngillat. Kommuneqarfik Sermersuup illoqarfiini nunaqarfiinilu meeqqat inuusuttullu ippassaq aallartittumik Nuummi ataatsimiisinneqarlutik naapisimaartinneqarput, oqartussaaqataanerlu immikkut sammitinneqarluni. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortaaqqat 21 ullumi naapimmata peqataavugut. Uku tassaapput Kommuneqarfik Sermersuumi inuusuttut kommunalbestyrelsianut ilaasortat ataatsimiigiannginnerminni nuannisaqatigiittut. Ilaasortat ilagaat Kulusumeersoq Julius Abelsen. Taannalu Kulusumi Alivarpimmi qineqqusaarami ilaatigut ukuninnga qineqqusaaruteqarsimavoq. Timersorneq, aamma meeqqerivik, atuarfik, taavalu qimussertartunut allanut. Maannalu qinigaareerami maani Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortat ataatsimiittarfianni issialerpoq. Soorunalumi inuusuttut kommunalbestyrelsiani ilaasortaagamik borgmesterimit ilassineqarput. Juliusillumi maani ataatsimiittarfimmi issialersinnaanissani anguniarlugu qineqqusaarnermini Kulusumi timersortarfittaarnissaq immikkut pingaartissimavaa. Inersimasut meeqqallu timersortarmata pingaartikkakku timersortarfittaarnissaat. Ilaasortat aamma ilagaat Tasiilameersoq Pele Jørgensen, taannalu soorunami aamma qineqqusaaruteqarpoq. Atuarfik pitsangersarnissaa aamma timersortarfittaarnissaa allami Tasiilami. Inuusuttuaqqat kommunalbestyrelseqalernissaannik isumassarsisuuvoq Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortaq aamma ilinniartitsisoq Peter Davidsen. Akisussaaffiit iliuuseqaqataasinnaanerlu angerlarsimaffimminni eqqartortillugit inuusuttunut kommunalbestyrelsiliornissamik taanna isumassarsivoq. Inuusuttuaqqallu inuiaqatigiit aaqqissuussaanerannut tunngatillugu peqataanerulernissaat siunertaavoq. Taava taamaalillutik atuartut inuiaqatigiilerinermi peqataanerusinnaanera aamma qaammarsarniarlugulu sooq taavalu siuarsarniarlugu taamatut isumassarsinikuuvoq. Uku inuusuttuaqqat suli qinersisinnaalianngillat, taamaattorli ataatsimiinnerminniit inuusuttut isumatik kissaatitillu kommunalbestyrelsimut pappialanngorlugit tallimanngorpat tunniukkumaarpaat. Tallimanngorpat naggataarutaasumik isummatik assigiinngitsut uagutsinnut pappilianngorlugit apuutissavaat kissaatitik. Taava tassa taakku uagut tusaaniagassagut. Taamaalillutik isummaminnik apuussissapput qinersinngikkaluarlutik inersimasunik. Inuusuttuaqqat maani ataatsimiittaqattaareerunik illoqarfimminnut nunaqarfimminnullu uterunik tamat oqartussaaqataanerat pillugu qaammaasaqarnerulersimassasut Peter Davidsenip neriuutigaa. qineqqusaareernikuullutik. Juliusillumi ataatsimeeqattaareerluni pissarsisimallunilu Kulusumut uternissi aamma erinigaa. Nuannissaqaaq. Inuusuttut kommunalbestyrelsii tallimanngorpat tungaanut Nuummiissapput. Ukua tipsit nalinginnaanngillat, taakkumi aalisakkap amianik tipsiliaapput. Isumassarsiap qanoq pilersinneqarsinnaanera pillugu Nuummi sapaatip akunnerani kingullermi inuusuttunut ilinniartunut suliaqartitsisoqarmat ukuninnga tipsiliornissamik isumassarsisut ajugaasinneqarput. Isumassarsisuusorlu tipsilioqatigaarput. Ilinniarnertuunngorniartoq Christian Christoffersen aanakkumini tipsiliuleruttorpoq. Ukuali tipsiliai naatsiiaanngillat, saarulliummi amia uani tipsiliarineqarpoq. Taamatullu tipsiliorneq Christiap nutaanik pilersitsinissamut suliaqarnermi isumassarsiani saqqummiukkamiuk ajugaassutigaa. Og så var vores emne jo torsk. Saarullik sammivarput. Taamaattumillu aalisakkap amianik tipsiliornermik isumassarsiaq saqqummiuppara. Christiap aanami saarulliup amianik tipsiliai mamarilluinnarpai. Taamatullu tipsilioriaaseq nunat avannarliit killiit ulloqarneranni inuusuttut nutaaliornermut suliaqarneranni Christiap ilinniartut allat marluk peqatigalugit isumassarsiaq saqqummiuppaat. Vi havde tænkt os, at man skulle have fem medarbejdere til at starte med. Tipsiliorluni aallartisarnermi sulisut tallimaaqqaarnissaat aamma tunisassiorfiarannguaqarnissaq takorloorparput. Taavalu nunatsinni pisiniarfinnut tuniniarlugit kingusinnerusukkullu nunanut allanut tuniniaalersinnaanissaq eqqarsaatersuutaavoq. Isumassarsianik saqqummiisitsineq Fonden for Entreprenørskabimit ingerlanneqarpoq. Inuusuttullu Nuummi ilinniarfinniit arlalinneersut peqataasut 16-iupput, eqimattanullu tallimanut agguarneqarlutik. Man kan jo lave fiskechips, eller man kan lave noget helt andet. Isumassarsiamillu piviusunngortitsiniaraanni eqqumaffissarpassuaqartoq Christiap paasivaa. Et budget kan være meget vigtigt, og man skal virkelig få tænkt igennem, hvad man skal. Aningaasanut missingersuutit suullu atorfissaqartinneqassanersut eqqarsaatigeqqissaarneqartariaqarpoq. Suut aningaasartuutaasarnersut suullu unammillernarsinnaasut paasivakka. Imatut tipsiliorneq isumassarsiaannaagallarpoq. Christiammi ilinniarnertuunngorniarfimmi aallarteqqammerpoq. Saarulliulli amianik tipsiliornermik isumassarsiaq arlaata ingerlateqqissinnaassagaa taanna neriuppoq. Altså, nu går jeg jo selv i skole, så jeg håber, der er Maani ilinniartuuvunga, taamaattumik neriuppunga isumassarsiara arlaata inerisaqqillugu ingerlateqqikkumaaraa. Suleqaterput Jørgen Simeonsen tipsilianik soorunami aamma misiliisipparput. Isumassarsianik saqqummiinermi naliliisut arfiniliusut namminersortuupput suliffeqarfinniillu assigiinngitsuneerlutik. Saarulliullu amianik tipsiliornissamik saqqummiisut isumassarsilluarsimanerat, pilersaarusiorluarsimanerat, piareersarluarsimanerallu tunngavigalugit ajugaatinneqarput. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, eqqaasitsissutigissavara nutaarsiassaqartitsivimmi nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Radioavisimilu aallakaatereerikkat aamma nittartakkatsinni tusarnaarneqarsinnaammata. TV-kkut aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.